Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Subastar, salam saijja tara. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salam saijja tara. Thík asé, cúru goró. Toi yiántu de asé, mottú de asé, guná beci óiye de óibo. Guná beci óiye de niki bái? Ó, óittare, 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 good. Tar baade, toi yiántu tar baade more beci. Tar baade more, mane ki óiye de onore keén goijjé de yián añáre hoó na bái. Ki maincé etek goijjé de asé, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ó bazi superstar bái, Allaye tuáñre hédayet direct bendila di félaiye diya. Añáttu to biccác no laga fán óiye báiya, sóiyi né? Toi Allaye guná maf gorí félaiye. Allaye guná maf gorí félaiye niki? Tuñí hoóre sópon deikkó niki bái? Naki tuñí eilla hoói faro de? Buzó no bái, Allaye guná maf gorí félaiye. Keliyar maf gorí félaiye de? Tuñí keéngori hoói faijjó guná maf gorí félaiye de yián? Tuñí eçé ki? Kiyólla hoilé ó báiyain, guná maf gorón, guná maf no gorón honnán, uforor wala. Good. Beci cúndor hotá hoiyó, yián, yián. Guná maf goríya honnán, uforor wala. Buijjó né? Uforor wala hoilé hoó, Allah hoilé hoó. Yián beci cúndor laiggé bái añáttu. Kiyólla hoilé, kiyar uforor wala hé Kúda tokbir faisala. Ó bái, hoilla hoiyó de. Añí no buzí ya, honote na, ki ki hoi felaila de Hindi hotá nen nin. Hindi hotá keénla? Ufor wala tokbir tui ki buya ne, durma ki ki hodin hoi felai bái, añí no buzí. Añáre ar bar hoi do. Insanottú zodi guná zodi beci óile, toi ze hono maincóre zodi ya ki gali dile. Ze hono maincóttu guná beci óiye, ki óiye, toi keén goríbo de ítara ya? Ya ki horar nozore saile, Allaye ki gore? Guná beci maf gore. Ói né ki bái? Sóiyi. Tuñí iín tuáñre cíkai diyé de náki tuñí cíkko de yián añáre ekkán gorí hoó bái re, ó bái. Ó bái. Yián to onor bái superstar ende gaa mikká, mottú fatol mikká lager. Superstar bái, tui gaa fatol ói giyé de, kuwari guná maf ói giyé de na? Tar baade mor guná alo, ó Allah, mottú Saudi Arab mazé hoj goittó zana foribó. Saudi Arab hoj goittó zana foribó, hoj gorí felaiyó no? Hé? Direct hoj gorí felai do bái. Hé? Superstar bái. Hoó na. Allah ger kalla hoilé Allaye mor guná maf gorí felaiyé. Tuáñr guná maf gorí felaiyé? Keéngori hoi faijjó de maf gorí felai de yián arekká hoón sai. Tuñí deikkó niki maf gorí felai de? Hé? Buzó na? Te kiyólla hoilé beggín hone fare de, Allaye fare de. Hé, yián ó sóiyi, Allaye fare de. Allaye be fare de, yiánore biccác goró. Buijjó na? Te héndilla ó báiyain, tar baade aró muúmikká superstar re attack gorí zaiba. Superstar re attack gorí zaito? Kiyólla maincé galali fúnibolla? Hé? Gal fúnibolla na? Goró no de. Cúkuriya. Superstar bái, añárattú mouloi alom hoilé keén de? Añárattú mouloi alom hoilé duniyar mazé tito ói giyé goi. Tito ói giyé de? Ó. Tita no bano bái, mouloi alom hoilé maincé dei no fare de ki, adó lari. Allah, duniyar mazé ar Ruáingga maiyafuainde. Duniyar mazé Ruáingga maiyafuainde ki gorédde? Añáráre ekká cúrur mazé loi zaiyóre wazor maiddome buzá diba deri. Añárar uore tuli TikTok gorí farer. Añárar uore tuli TikTok gorédde? Ye to galat baat hai. Sóiyi, sóiyi abas tuilló tuñí yiánolla ya. Gom hotá giyán gom abas ar. No fúnibo de maincé. Añárar uore tuli aré, aijja BTV sari farer. Aijja BTV sari farer no. Toi añára sarile ki ói zagói de? Hé, superstar bái? Tuáñra more alome mana gorer, aijja das more alom. Mouloi alome zettún mana gorer, te mouloi alom ki ói giyé? Hóraf ói giyé goi, mouloi alom hóraf ói giyé goi. Mouloi alom hóraf ói giyé de? Hóraf no, alhamdulillah, aijjó gom asé. Iín eriya guñça sakinga januar, tor hóraf. Superstar bái, iín sóiyi né? Tuáñre maincé attack goille tuñí maincóre attack no goríba, tuñí maincóre gal no diba. Tuñí iín hoiyé de sóiyi né? Iín zodi sóiyi ódde óite gile, TikTok or mazé zai Rohingya Best Comedy lekíle añár ID faiba, añár ID ttu añár loi ki gorí faribá, contact gorí faribá. Buijjó né? Aññí tuáñre mane 1000 hoóidde hoilé aññí tuáñre ethók gorí de no bái. Tuáñr video añáráttu bicí kom lage de, étolla ki gorí de, dahái de. Buijjó né?